Sarani sira hamonu matan-been wainhira Papa Francisco husik hela Timor-Leste. Hafoin termina diálogu ho foin-sa'e sira iha CCD, Papa Francisco kontinua nia viajen ba iha nasaun Singapura hanesan vizita apostólika ikus husi Papa nian iha Ázia no Oseánia kuaze semana rua. Iha loron ikus ne'e, hahú husi tuku 9 dadeer, sarani rihun ba rihun kompostu husi labarik ki'ik, joven, ferik no katuas, hein ona iha dalan protokolu sira, hananu ho ksolok, hodi hein Papa Francisco, nune'e bele haree ba dala ikus, bainhira Papa Francisco husik hela Timor-Leste. Nune'e, iha momentu haree Papa ba dala ikus, iha dalan ninin, sarani balun tanis, tanba Papa hanesan líder Igreja Katólika Romana ne'ebé populasaun Timor-Leste maioria katólika, bele hetan vizita husi Papa hanesan grasa ida. Sentimentu hanesan triste, kontente iha hotu tanba atu dehan de'it tanba Papa mai ne'e haraik hela bensaun ba ita Timor, liuliu ba família sira hotu. Sente hanesan triste no kontente hotu iha. Entaun, iha ami-nia fuan ne'e nafatin akompaña orasaun ba iha Amu Papa nia viajen hirak ne'e bele la'o ho di'ak to'o iha Singapura, no mós kontinua ba iha Vatikanu. Tanba triste husik hela Papa. Triste, kontente iha hotu. Ha'u sente sai buat hotu lakon, tanba Papa husik ona ita. Ha'u sente sai buat hotu lakon loos. Tanba primeiru nia mai ne'e, ha'u sente sai kontente, maibé nia fila ha'u sente buat hotu lakon. Tanba ha'u triste ne'e. Mulai husi tanggal 9 to'o ohin ha'u kontente tebes, ninia liafuan ne'e emas loos. Ba ha'u, ba rai, ita-nia rai Timor, ba joven, no ba katuas, no ba labarik sira. Haree malu di'ak, labele fó oin-toos ba malu, ba labele estraga ba malu. Ida-ne'e mak ha'u kontente, ha'u tebes-tebes, nia liafuan ne'e, horisehik ha'u rona emas loos. Tanba ha'u-nia kontente tebes ha'u-nia fuan. Kontente ha'u-nia fuan ne'e, tanba nia sama ita-nia rai Timor, nia kontente tanba nia katuas ona mós nia sei to'o ita-nia rai. Ida-ne'e mak ha'u agradese tebes, Maromak sei bensa nia, to'o nia bira naruk. Ida-ne'e de'it ha'u komprende, ba ita-nia joven, ha'u kontente nia atu bensa ita-nia rai Timor, no joven sira, feto mane, ki'ik to'o boot, no katuas no ferik sira. Haree ferik sira, horisehik nia ko'alia dehan haree ferik katuas sira labele husik hela sira. Ne'ebé ha'u ida kontente tebes ninia liafuan ida-ne'e. Mak ha'u kontente ho matan-been, ha'u kontente nia ida-ne'e. Tuir observasaun GMN iha terrenu, wainhira Santu Padre liu dalan ba iha aeroportu nian, sarani barak mak halai hadau malu iha estrada klaran atu bele hetan bensaun husi Papa. Marito da Costa, Santina Simões, GMN.